Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kakak dan abang semuanya? Semoga selalu sehat dan kita selalu berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baik, hari ini kita akan belajar mengenai nada. Jadi, nada merupakan bunyi yang dihasilkan oleh sumber bunyi yang jumlah getarannya sama setiap detik. Berarti si nada ini memiliki frekuensi tertentu. Jadi, gelombang bunyi ataupun nada dengan gelombang bunyi yang frekuensinya teratur itu dinamakan dengan nada. Sedangkan gelombang bunyi dengan frekuensi yang tidak teratur itu dinamakan dengan desah. Nah, contohnya apa? Kalau yang dikatakan gelombang bunyi frekuensi teratur, dia itu seperti kita mendengarkan alat musik. Kalau kita mendengarkan alat musik, itu merupakan contoh dari gelombang bunyi dengan frekuensi yang teratur. Sedangkan yang tidak teratur itu ketika kita mendengar kebisingan di jalan raya, kita mendengar ombak di pinggir pantai, kemudian kita mendengar suara mesin-mesin pabrik yang sangat banyak, itu merupakan salah satu contoh dari gelombang bunyi dengan frekuensi yang tidak teratur atau disebut dengan desah. Baik, jadi pada nada itu kan sering kita dengar ada yang nada tinggi, ada yang nada rendah. Nah, jadi ada nggak hubungan antara nada tinggi dan nada rendah dengan frekuensi? Jadi, hubungan antara nada dan frekuensi itu semakin besar frekuensinya, maka nada yang dihasilkan itu semakin tinggi. Begitupun sebaliknya, semakin kecil frekuensi, maka nada yang dihasilkan akan semakin kecil. Nah, jadi itu hubungan antara nada dan frekuensi. Nah, berikut ini merupakan tabel deretan nada dan perbandingan frekuensi. Yang sering kita dengar itu kan untuk tangga nada itu kan do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nah, jadi ini merupakan frekuensi untuk tangga nada yang sering kita nyanyikan, yaitu do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Misalnya untuk frekuensi nada C berbanding dengan nada E, berarti FC berbanding dengan F E, berarti 24 banding 30. Atau yang lainnya itu misalnya frekuensi nada D berbanding dengan frekuensi nada G, sehingga 27 banding 36. Itu untuk hubungan antara nada dan frekuensi. Kemudian nada itu juga bergantung
dengan amplitudo. Yang bergantung dengan amplitudo itu adalah kuat lemahnya bunyi. Kuat lemahnya bunyi. Di pembahasan awal mengenai gelombang kita sudah pernah singgung bahwasanya dikatakan satu gelombang itu memiliki satu bukit, satu lembah, ataupun memiliki renggangan dan rapatan. Kita umpamakan di sini kita punya garpu tala. Nah, jadi ketika si garpu tala ini digetarkan ataupun dipukul dengan benda lain, dia ini akan menghasilkan sebuah bunyi yang teratur. Frekuensinya gimana? Bisa sama atau enggak? Nah, si garpu tala ini ketika digetarkan dia itu akan mengeluarkan gelombang. Kalau kita buat gelombang itu seperti ini. Amplitudenya yang mana? Ini dia amplitudenya. Ini untuk nada yang tinggi karena jarak antara satu bukit dan satu lembah dengan yang lainnya ataupun panjang gelombang satu dengan gelombang yang kedua itu berdekatan. Ini dikatakan dengan nada tinggi. Kalau untuk yang rendah itu seperti ini. Nah, ini untuk yang nada rendah. Artinya apa? Jarak antara puncak gelombang, bukit gelombang dengan yang lainnya itu berjauhan. Makanya ini dikatakan dengan nada rendah. Ini amplitudenya. Atau jika kita ingin gambarkan rapatan dan regangannya itu seperti ini. Nah, itu untuk yang nada tinggi. Artinya, semakin pendek antara rapatan dan renggangannya, artinya itu frekuensinya semakin besar ataupun nadanya itu tinggi. Sedangkan untuk yang rapatannya renggang ataupun jaraknya itu semakin panjang, berarti dia termasuk ke dalam nada rendah karena panjang gelombangnya itu berjauhan.